Noj qab nyob zoo txog rau ib tsoom phooj ywg sawv daws nawb. Hnub no kuv zoo siab tau rov qab los ntsib nej dua. Kuv yuav thaij me ntsis ntawm peb lub tsev no rau nej saib nawb. No yog peb lub tsev os. Peb lub tsev ces peb tseem nyob rau toj siab xwb, tseem nyob tau txom txom nyem xwb os. Nawb, peb tseem yug npua. No yog peb lub nkoj npua, peb tseem yug npua li Hmoob toj siab xwb. Peb lub zos toj siab hnub no pos huab. Peb ua lub neej nyob toj siab no mas txom nyem kawg nkaus li. Tiam sis zoo ib qho rau qhov uas yus nyob toj siab ces nyob tau kaj siab lug xwb, tsis txhawj txog kev noj kev haus li. Nruab hnub ces sawv mus ua teb, ua ntuj rov qab los tsev los pw xwb, ua lub neej txom txom nyem xwb. No yog kuv lub tsev nawb, kuv lub tsev me me quav xwb os. No nawb, me quav xwb. Thiab uas zoo siab kawg nkaus uas kuv tau los ntsib nej no, kuv yuav coj peb mus mloog tus niam tais uas tau peb lub no nrov nrov saum YouTube uas lawv pheej hais tias Tuam Vauv ntawd, ces peb mus mloog tus niam tais ntawd hais ib zaj kwv txhiaj. Tsis paub tias nej puas nyiam kwv txhiaj tab sis peb mus mloog lub ntsiab xwb, lub suab los peb tsis paub tiam sis peb mus mloog lub ntsiab ua ke na. Cov phooj ywg sawv daws nej nrog kuv thiab peb mus ua ke os, peb mus mloog ua ke na. Vauv es lawv nyiam hais tag nrho qab ntuj tias niam tais tua vauv npug noj ntsuab no, kuv muaj lub sab dlawb paug qha lub ntuj tias kuv tus vauv ces kuv hlub hlub kawg. Kuv tsis tau tua los lawv nyiam hais li ua li nuav ntau ntau lus, kuv tsis tau tua kuv tus vauv. Ib tsoom kwv tij Hmoob nyob thoob qab ntuj, quas Hmoob quas Suav sawv dlawg hnov lub YouTube nuav ces paub tas yog kuv lub sab dlawb paug qha lub ntuj, kuv tsis tau tua kuv tus vauv, ob tug li siv ob tug lub tswv yim, ob tug mus ob tug li hov xwb no kwv tij. Sib xwb kuv lam hais saib puas tau kwv txhiaj Hmoob dlawb, saib puas laib laib los tsis laib, puas yog tsis yog na kwv tij. Kuv ua lub neej txom nyem ib tug poj ntsuag, tus txiv tuag ntxov tau poj niam ntsuag nyob, xav mus ua neej sau sau luas qhua, lawv tuaj ob peb pwg tuaj noog los xav mus los tsev tso me nyuam tseem tiav yau, xav tas xwb peem dai cov nyuag ua noj xwb. Hais yus ua niam yus ib phab ua niam ib phab ua txiv no yus li zuv kwv zuv yus cov me nyuam tas tav no laus tag npaum nuav los yus ua siab nyob xwb los yus tsis muaj moo, yus tau ib lub neej phem phem li nuav xwb kwv tij Hmoob. Saib tus no kuv hu ib zaj kwv txhiaj. Cov teeb na tus teeb cov tes, Hmoob na cov nyuj ntsuag ho dlis, tuag es nyuj ntsuag pum nyuj ntsuag kub lus, es zoo mab nkaus ntsuag ua neej ces nkaus ntsuag li pum nkaus ntsuag txuj kis tsaus ntuj mas tis. Hmoob teeb na cov nkaus seev nrab rwg li plab lub kawm Hmoob tos, neeg li tib los nkaus ntsuag tais cheb nyuj, tuag ib ho tau lub paag lawm dlis. Es cov nkaus ntsuag ib nyob es nkaus ntsuag li tswm, sab nreeg ntug nkaus ntsuag tis, tub hab los tis. Ntxhais ib ua neej lub tswv lwm sab mas tis, Hmoob teeb na nkaus ntsuag ib thaam dlhau plab lawm cuag, caug los 48 ntxoog, kab los nkaus ntsuag tig las, muag saib los cas nyuj ntsuag tseem ho nyuj ntsuag lub paag dlis, dlawb ib tswv pob meej mas tis. Hmoob rab kws nkaus ntsuag ib ua ntxees, saib los nkaus ntsuag lub neej tsw kaam es tsaus ntuj, nti ib tog lawm ntuj, lug ua ntsuag nyob rhab lawm nplas, tij li na no mas tis. Hmoob na teeb no cov nkaus ntsuag ib yam thaam tag nkaus ntsuag tub lus ces cov tub mas kawm txuj, hnov los kawm txuj tsis poob kaaj es nkaus ntsuag li saib rov tom qab ces caij nyoog ntsuag dlaab hlub pawg lawm dlis. Dlawb ces dlaab los tsis poob plaab es nkaus ntsuag li tshab nkaus. Ntsuag lub neej chais ces yog ua neej nyob tsis yog luag dlaab luag mos tis. Hmoob tes xub quas hais os. Teeb los cab kws nkaus ntsuag ib li tas cab cuaj hnub ua hmo ci. Npaj li ua ntsaag los cab nkaus ntsuag li dlha plhawv cuag lub khoom ntaub es dlawb tau neeg. Tu ib sab moog lawm cas hauv hav cab nkaus ntsuag li dlha plhawv cuag lub khoom li es nkaus ntsuag li tsab nkaus ntsuag neeg. Ntxhais ib yim moog ua neeg lug li cas, sib hnov quas cab neeg ntxhais txwv txawv. Lug dlha es ntshe yog dlha tsis dhau lub kaus, vaaj nqis rov kaus li es li ua ntsuag li nkaus. Ntsuag ib lub paab lawm dlis, ab nqis nqis dlis, dlawb es li poob kib moog lawm lwm, sab ib rab ntsuag lawm lwm, dlawb es kuas mog ib ntxaus ntxus ntxov tus, nqawm tsho ho kuas mog ntxaus ntxus ntxov tis, nqawm li tab lawm nkaus. Ntsuag tas cab yog nkaus ntsuag lub neej moog lwm, sab es tas neeg no ces ntshe yog lwm taag nrho ib sim neeg es dhau plawv lawm cuag tsaab kab los luag yog tas nam nkaus. Ntsuag ib sab dlub lug tuaj los tub lwm, sab no kuas nkaus ntsuag lub pluag, sab ces tsis mos es dlawb paug cov qha lub ntuj tag cov tsaab tsis nug, tus dlawb tsis tsis muag es ntshe yog dhau plawv tuaj lug lub qwm, yeej hauv lawm dles, txeeg es sib zog tuaj sau lub paab lawm dlis, ntshab es cab nkaus. Ntsuag li tas ua neeg ces nyob lwm, sab ib rab ntsuag lawm lwm, plawv no ces cab ua neeg es cov lug ua ib sab no mas pob tis moog koj cab mos nkaus, seeb yog ua no ces tsis cawv pus, xub le ua no tsis cawv lawm pas, teej ntseeg has cawv pus, xub leeg li nthav tuaj qaab tus ho ho xub tuag, leeg li nthav tus rov qaab tib es tsis tau kib tag tab li tib lawm tos, sab sis suav no tus tub tsis cab es xyoo no es cab kws nkaus. Ntsuag ua neeg tu sab lug, ntu li no los cab tsis sab nreeg tos, lug ua ib sab no mas tis moog koj toob no cab rau pus xub xyoo pus, xub nroo ho xub yawg xub xyoo yawg xub nthe ntuj twb tuaj rau hauv ntuj, es xyoo no es cab nkaus. Ntsuag li txwv txawm ua cuab cawv txwv txawm ua yeeg es li ua kib nyuag sab tuaj lub nyuag, ntswg lug tag nrho yus ib yim moog no mas tis moog koj.